Gombling. Ini siapa tu, Kak? Ini siapa? Ini apa? Ini kamu kok? Oh, HP, HP. Oh, iya. Apa ini? Oh, casan lah, baru teringat. Angkat di kampus sekarang, Bang. Oh, ada kawan juga. Iya. Iyo, kopling.